Umphathiswa uthi inkonzo zololiwe eMzantsi Afrika zigaqe ngamadolo ngenxa yorhwaphilizo. Uthi imeko yenziwa amandundu nakukutshiswa kololiwe phambi kobhubhane. Yaze yaqatsela ngethuba lokumanqe kwentshukumo kusibiwa iintambo. Abantu bengena ngetshova besokha phezu kwezibhoro. Kunyaka ophelileyo isebe lezothutho lafumana umyalelo wenkundla eziphakamileyo wokuba bafudusa abantu bababeke kwenye indawo. Kodwa bathi kunzima ukufumana umhlaba. Yawuthi kube 2 July itrain kwi-Central Line olanga njalo zabe zibuyele emsebenzini njengoba sisenza nasemabupane. Uba besingabambezelwanga ngabantu abakhe ishenti pha kwi-tracks ze-train angesesikude ngoku. Kodwa ukambalula uthi ingxoxo ziyaqhuba. Kuchithwe izigidi ezingama-60 ukuvuselela umzila osentshona. Lo gama umzila osembindini uzokudinga iibhiliyoni ezimbini nje ukufudusa abahlali. It's over 2 billion ukubuyisela only Central Line inclusive of ususa abantu esiporweni. So uyayibona lo mali le asikakhine idonga i-4 billion ekuthethwa ngayo asinayo. Intshona Kapa inololiwe abangama-35 baze bongezwa ngabali-12 beza kusebenza kwimizila elikhulu. Of 34 stations. These 34 stations, majority of them are in fair conditions, but these stations that we've improved, we have sort of improved the corporate image on the stations, we improved the staff facilities, our cleaners facilities. Okambalula uthi bangakuqwalasela ukuthengisela osomashishini ababucala emva kokuphonononga zonke inkalo ukuba oku kuzokuncedisana nabakhweli. Kodwa undoqo kukuvuselela izitishi nololiwe. Thule Joga, kwindaba ze-SABC ndiseKapa.